Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Rizka. Hari ini aku mau Shopee haul lagi, yeay. Hari ini aku mau Shopee haul dari wonderfashion.id. Nanti aku taruh linknya di sini, oke? Dan seperti biasa, sebelum aku mulai videonya, boleh dong di like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa untuk dinyalain bell notification-nya agar kalian tahu seputar update video aku, teman-teman. Kita langsung aja ke videonya. Ini dia paketnya, yeay. Dari Cina. Ini pengirimannya sekitar 5 hari ya guys. Kita buka ya. Oh ya, ini aku hampir beli 12 pieces anting, tapi ada satu si cincin. Oke, kita buka. Nah, ini barangnya banyak ya. Kita buka satu-satu dan review ya. Kantung mataku besar banget. Oke. Aku lupa harga barang-barangnya berapa. Yang jelas nanti aku taruh di sini atau di bawah sini ya. Nah, barang nomor pertama aku beli anting kayak gini. Nah. Wah, gila sih. Ini lucu banget. Nah, kelihatan nggak detailnya? Nah, kita coba ya. Nah, kita coba yang ini ya. Mana sih lubang gue? 2 hours later. Nah, dia itu pengaitnya dari karet kayak gini ya guys. Kelihatan nggak? Nah, kan ada yang modelnya besi. Kayak gini guys. Lucu sih. Nah, kayak gini guys. Oke, next. Oke, barang selanjutnya aku punya anting kancing. Kancing baju guys. Kelihatan nggak? Nah, nanti gambar-gambarnya aku taruh di sini ya. Oh no! Detailnya kayak gini. Kelihatan. Nah, ini aku beli yang pink. Dia ada warna hijau, biru, banyak deh aku pilih. Dan dia itu ada ukurannya, ada yang kecil, sedang, sama besar. Aku yang sedang. Two hours later. Nah, dia juga belakangnya itu kayak gini. Nah, kayak gitu. Oke, kita coba. Aku coba di satu telinga aja ya, nanti durasinya kepanjangan. Nah, kayak gini kira-kira. Aduh, dia nyangkut. Oke, nah yang selanjutnya aku punya ini anting, cuman nggak harus nggak dimasukin ke lubang antingnya guys. Jadi ini dijepit. Nah, modelnya kayak gini. Nah, kayak gini. Oke, kita mau coba. Misalnya aku mau di sini di atas, jadi tinggal lagi aja nih. Kayak gini. Nah, kayak gini guys.
kelihatan nggak? Aduh, turun. Nah, oke, next aku punya, oh ya, yang ini tuh isinya satu ya. Oh, aku punya apa ya? Nah, yang selanjutnya aku punya ini ya, kuning. Kayaknya harganya apa nggak sampai 15.000 deh semuanya, ada yang harga 6.000, 8.000, 10, 11.000. Nah, kayak gini detailnya. Nah, dia itu pengaitnya besi guys. Nah, kita coba. Nah, kayak gini kira-kira. Nah, barang selanjutnya aku beli model bulat. Ini ekstrim banget sih kalau dipakai karena kayak hula hoop coy. Dia di bubble wrap lagi, yang ini doang yang di bubble wrap. Oh my god, gede banget. Segini. Gila. Aku pikir nggak akan sebesar ini. Oke lah, kita coba. Nah, ini setelah dipakai. Tapi kalau udah dipakai, kalau pede sih nggak apa-apa ya, nggak masalah. Kalau kondangan gitu kan lucu. Oke, kita barang selanjutnya. Nah, selanjutnya aku punya lucu. Ini tuh ada 3 warna. Copot. Two hours later. Copotan guys, kayak gini detailnya. Nah, ininya dapet yang gini karir. Oke, dicoba. Nah, lucu. Oke, next. Barang selanjutnya aku punya ini anting yang dijepit juga guys. Anting yang dijepit juga kayak tadi aku pakai. Maaf ya kalau muka keringetan. Nah, ini detailnya kayak gini. Ini ada 2 warna, yang gold dan silver. Aku milih yang gold. Terus ada yang bintang, pita, dan love. Aku milihnya yang love. Oke, kita coba. Kayak gini. Nah, kayak gini. Nggak kelihatan ya? Maafin nggak? Nah, kayak gini guys. Tapi kurang ini sih di aku ya. Kayak gitu nggak kelihatan. Oke. Baiklah, nggak apa-apa. Next aku punya ini yang aku suka banget sih. Lucu. Kayak gini. Hop. Nah, maaf ya kalau fokusnya lama. Nah, ini detailnya kayak gini guys. Tuh. Nah, ini dapatnya kayak gini. Penjepitnya dapatnya yang besi. Bisa dihitung ya sama jari yang besi dapat berapa. Nah, lucu banget kan nih. Tuh. Dia tuh kalau bunga-bunga gitu guys. Oke,
Next up, nah selanjutnya aku punya ini. Nah sebenarnya sih di listnya di Shopee-nya aku tuh minta ini satu dan datanya pun satu, tapi aku dikiriminnya dua. Nah ini sama guys tuh, ya kan? Aku nggak ngerti deh ini tuh bonus atau gimana, cuman nah ini modelnya kayak gini. Ini ada ininya, nanti ini disangketin di kuping. Nah ini kayak gini, mutiara disangketin di sininya. Kita coba ya. Nah ini model pertama. Kalau kalian nggak mau disangketin, ini modelnya panjang gini aja nih. Nah kayak gini, panjang gini aja kayak gini, atau kayak gini. Nah kayak gitu. Aku suka sih yang ini, cuman tuh ininya yang yang di atasnya itu copot terus. Apa kupingku kekecilan atau sangketannya yang kebesaran? Oke deh, next aku punya ini lucu juga, lucu banget parah. Ini tuh unicorn. Ya kusut. Nah ini kayak gini, ini unicorn, kelihatan nggak? Oke, kita coba ya. Nah yang ini kayak gini nih guys. Menurut kalian bagusan yang ini atau yang ini? Aku sih lebih suka yang ini. Oke, next aku punya ini. Kok ini banyak banget deh. Oh mungkin aku dapat bonus kali ya. Oh I see. Aku pikir aku dapat ini, modelnya pita gini nih, ada 4 pieces. Aku pikir itu bonus. Ternyata nah kan kayak gini. Nah ini itu nggak ada bolongan. Nah si ininya itu begini guys, dicolok sini. Nah jadinya kayak gini. Nah oke kita coba. Nah ini kayak gini. Oke, next. Nah barang yang terakhir aku beli cincin tuh. Nah modelnya kayak gini. Nah kalau dipakai kayak gini. Nah segitu aja haul aku hari ini. Semuanya kira-kira itu ada 12 item dan aku pakai promo Shopee. Nah nanti untuk linknya aku taruh di deskripsi box dan di sini. Oke?
Nah, segitu aja haul aku hari ini. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa dinyalain bell notification-nya agar kalian tahu seputar update video aku. Bye-bye!